أيها السادر. Ya ke yimma kitante ke, Harisu bun Hammami ti da Abu Zaydi ɲi jaman noxo, a ga ke digame kono, a ga soron wajunu jama xoore ngere fana da bate. A ga du toxo soro kuda nanti, wajunden do kawande, أيها السادر, ya yimma kitante ke. Sere be ga di yimme kita ga yada. في غلوائه, a xemperandangiyu. Guluwu, xemperandangiye ɲani. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ti, لا تغلوا في دينكم. Iyo. A kongi Qur'ana yimme, الغلو، لا تغلوا في دينكم, xa ma xemperandangi xa dina. Iyo. الغلو, xemperandangiye ɲani. السادل, yanqandindana gani, ثوب خيلائه, i janka maxa waccirame. Sadilu, yanqandindana. Sere ga na lefi yadana, a ga lefi du xorondini, a la wiramu kutu ni jurumi do du batenŋa, terente a ga xilinda batenŋa. Nan xiri da bate kin bakka xanne, nan xili da bate kin xenna xanne. Iyo, an ŋutu yade, a wu ɲaana ti dorokenŋa ko. Soninkonŋo du toxo i na ti kati, doroko xorenta xanne, ken pay sara du maxa yanqante ɲa i ga jakkini nanti du xoronte fe. I na ti, a ke doroko xore ɲaana yi de, ken pay sara dundere ɲa yi. Sere be ga na ɲi a ga di du xorondi xa, i na ti an ga doroke be ran xannenŋa, ŋa borana bakkay. Iyo, ken xa fay du xorondana ɲa, i ga gongono nanti wa doroke na baga xannenŋa. Iyo, السادل, yanqandindana, ثوب خيلائه, i janka maxa wacce ɲirame, du xorondirame. An ŋutu khuyala'u yimme, fare sallallahu alayhi wa sallam a jabati, من جر ثوبه, sere be yirame ŋa na xili da bate khuyala'a, janka maxa wacce mana du xoronde do yade. Khuyala'a, ay Qur'ane noxo, xote ke bogu jikke ɲa ŋa jikki. موسى يخيل، خيلاء، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. A wo jigini kati Musa jikke maxa, kortindano ŋa di kortun cedi, Musa jikke maxa, a ga jikki kate antini xo kortu ku fay terene xo sama xe moxo ɲa yi. Bo ken jikke a fay ke ga ti khuyala'a, xemperandangiye. A do yade, bawno adamarenme, a ga na yada ni du jikki noxo, a gi du simmana noxo. Soninkon na ti sara yadanten da, an ke nan du jikki minay. An nan du simmana minay. An ga dan du simma dingira be, o ku yaxen tanga no ŋa de. Amma wori ba, donc ke ɲa ni yade a do jikke, i su xirti xotti bane, Qur'ane xanne, Alla dale, an ga du jikki noxo go, nan du sigindi noxo go. Abu Zaydi do wajunde ŋa me. السادل, yanqandindana, ثوب خيلائه, a yade ɲirame, an ga da ɲade ɲiramun jurumindi do du batte, sabari. الجامح, xallaran xote, جمح, لولوا إليهم وهم يجمحون. لولوا إليه وهم يجمحون. يجمحون, i ga xallaran xotaxunu singana bara. I ni ke ɲa xili جمح. الحصان جامح. الجامح, xallaran xote, في جهالته, a samuntaxunda. Anta tu xa da i na tuwa, i ga kebe tonŋu ɲani. Giri baka kamma. Abu Zaydi do wajunde ŋa me, a do kawande. الجانح, ɲengana do jungana, جنح, an ga ɲi kebe, an ga na baga kamma. Alla dali farenda nanti kafirni, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جنحوا للسلم, gelli ga na ɲenge nan gube gajan coxonden da, فاجنح لها, an xa na gube a da. Yo ke ɲa ni جنح. I ti kanpen da جناح, yelingen kanpe, bawno an da lefi tournene, a ga gubene kanpe ke ya na gubandina, saxa kamma a ga a yillana. Na yillandi. الجانح, awa ɲengana do gubana, milana, إلى خزعبلائه, kata batrampi ŋa. خزعبلاء, batrampi, A do bataran xibare. Girimaxan ko na ti, kunni fini ɲa yi. Iyo, i ga na ti fofo ra, keni fi ɲa yi. An ga kebe deberini sasa, kunni fini ɲa yi, ken ɲa ni khuza'bila'i. Ila khuza'bila'ihi, kata bataran pininŋa. An ken be ga ɲengene kati ken. Ila ma, kati kanga xati xani. Awre nan ti no ila mata, ila ma. Kati kanga xatini, tastamirru, an ga dumene ke kamma. Kati kanga xati xani. An ga dumene ala ghayyika, an cankuntaxun kamma. Ghayy, sankuntaxu, a do samuntaxu. Allah dali, fasawfa yalqawna ghayya. A me du, i wo jahannaba ngede gamundini, bawno ken ngede, i ga ni sedan xo, i sankuno, i daga na ma wuredu. Bu Adama remme be ga sanku bakka tonŋunŋa, a do tonŋunŋa latu, i de ken xa xiri ghayy. Ala ghayyika, an cankuntaxun kamma. Wa tastamri'u, a do an ga linŋono, mar'a baghika, an bakkataxun naganira. Tastamri'u, Allah dali nanti fakuluhu, xana i ga, hani'an linŋoye i ge, mari'a daxamme linŋoye. Ken wa tastamri'u mari'a. An ke ŋa linŋoyen do daxamme murunu na dabari, mar'a baghika, an bakkataxun dan toɲanden dan golburu ɲaŋe, ken na ɲanda naganira, an ga fo kita ken na ra an jiba noxo. Wallazi akhraja al-mar'a. Iyo, mar'a baghika, ken page ɲan ken na xo naganira bakkataxu wa yi, an ga soron ŋa lame, na golburu ɲa, na fiburun citi, kudo fo na ran ken jiban. An na ken ɲa linŋoyi na ga ni murunu, an naganira. Wa hatta ma, a do kati Makka ŋa xati xani. Hatta harful ghaya, Makka ti kanga xati xani. Tatanaha, an ga kebene fi zahwika, an dunderaxu zahwu xani takabburu ɲa yi. Tege komen ga na ti i ke me nta, i ke me fe kin xenna xanne. Kin baka ti i me nta. Ken ɲa ni fi zahwika, an dunderaxu nda ndure wutiye. Kati kanga xati xani an ga walla na toxono na an kebey. Wala tantahi, an ke nta ɲemene nan kebe, an lahwika, bakkan batarampinŋa. Lahu batarampinŋen. Iyo, wa minan nas man yashtari lahwa al-hadith. Lahu, fofo ga ni batarampin do bataran digame. Digame be ga nta xawa. Tubarizu, an ke ɲa bangandindini, baraza bange ɲan. Allah dali nanti, wa barazu lillahi jami'a. I su bangalla da. I su damma. Yawma hum barizun. Kota be i banganto. Wa tara al-arda bariza. An ga ɲiɲe ŋa la bangante. Qur'ane xotu ɲa fay kus. Tubarizu. An ke ɲa bangandindini. Bi ma'asiyatika, tangallankutenŋa. An ga bangandini, malika nasiyatika, an tangaran tore marandana ken ŋa na Allah. Fa yu'khazu bin nawasi, laxiyama i ga ragandindini ti tangaran toru. Wal aqdam, a do tambe koni. Nasiyatin kazibatin khati'a. Garante tangaran tore, junubu ɲaŋana tangaran tore. Allah be ga na an tangaran tore marandana, an tore na maxa ga maline. An ŋa tu tore fo yogo wa ni. Soninkon do Qur'ane tafsiri kamo mane me sine. An ga na hadamaren me lagati tore ŋa na meley siri siri, a yinten gebe ŋa ni, yimma ɲinten tore, an du to kamma semben taxa ɲane. An ga da raga na kita siri ɲa suwa, saketa an ga mpunŋe sembe. Ken ɲa fay ke, soninkon ga ti tunka ɲigonda, a da tore mara, a tore linŋo. Mana noxo, adamaro mun tangaran tore ŋa ke ɲa maxa, a kota Allah gare mara i nebe kine. Yo laxiyama Allah dali nanti ke, fa yu'khazu, Allah ga malaikanu ɲamarini, i ga ragandindini bin nawasi ti adamaro mun tangaran toru, wal aqdam, a di tambe koni. Iyo. Malika nasiyatika, an tangaran tore marandana ken ŋa na Allah, an bangandini ken ɲa ra junubu, bawno folanta muqalla, an ga de ɲa dingira sunno kusa Allah dan wala an da bangandiya wo. Wa tajtari'u, a do an ke ɲa legene, nan cako, Bi qubhi siratika, ta an ŋa la hala ŋari ɲaŋoye, sira na hadamarenme ŋa la hala ɲayi, an ga ni kebe. Ken ga ti siratu kati a histoire. Iyo, an maxan kuto ŋari ɲaŋoye, an bangandindi an ca kono ke ɲayi, ala alimi sariratika, an gundo nin tuwanan kamma, ken ga na Allah. Wallahu ya'lam ma yusirruna wa ma yu'linun. Allah i fonto i ga kebe gundana do i ga bangandini. Allah, a wa an gundo nin tu de. Fana kene siratika, ken na ŋa la hala ɲa. Ala alimi sariratika, an ga sa kono, awa, an gundo nin tuwanan kamma, ken ga na Allah. Iyo, digame li moxo. Wa tatawara, a do an ke ɲanandu suturini, an ga muxu, an qaribika, bakka mare mendan tintalle, ma an ga na gol buru ɲaŋini. Tatawara, ay Qur'ane. Allah dali, Nabillahi Sulaimana ga digamu, Allah ga sage hikaya. A ti, "Inni ahbabtu hubbal khair an dhikri rabbi." N ke yande xeerin xanuyen xanu bakkin kaman pinkoŋe, hatta tawarat, ma sini ku ga wurunu nan daga i ga muxu, walla tawarat, tafsir gumu yogoni da ɲa, kiye ɲa, a ga muxu, nan xanu nan daga, bil hijabi ti sutura wara, a'jaztu. Mana adamarenmen da du toxati yellin xa kontu a ba, an akuna i na ɲa mithla hadha al-ghurabi, xo ke xaxe moxo, fa uwari saw'ata akhi, i ni axi lawran suturi. Yo ken wara suturiye ɲan. Wa tatawara, a da ŋa suturini na muxu, an qaribika, bakkantintalle manda maremme, golburɲaŋe sababu da ŋa muxu, wa anta, a da n ke, bi mar'a raqibika, bi mar'a raqibika, ŋa tankorosindana, ŋalle ŋa ke ŋa na Allah, an toppotondana, an da n toppitandana Allah, a ya ŋalla de. Iyo. Allah nto muxu ke ŋa. Wa tastakhfi, a da muxu a ga da ŋa muxe murnu, khafa muxe ɲan. Iz nada rabbahu nidaan khafiya. Bire be Zakariya ga di kaman xiri, xirinde be muxunte ŋene. Wa tastakhfi, a da n ke muxu a ba, min mamlukika, gella mere fo ŋa. Ken na lemme ba, an ɲaxe ba, an tanan ba, an pofo, mere fo. A wa n goli ɲaŋana ba, an muxu gelli ke ɲa ba, wa ma takhfa khafiyatun. A do muxu fonto muxu, ala malikika, an tunka ɲigu xoren kamma, ken ŋa na Allah. Iyo, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Muqtadir. Tonŋuntaxu taxade korondo me, tunka ɲigu da kabana noxo a me gante ken ŋa na Allah. Fonto muxu, muxu fonto muxu, kimbakati huxu fonta huxu, ala malikika, an tunka ɲigon kamma ken ŋa na Allah.